Soy Johnny de Opalus Pack, un fabricante con sede en Foshan, China. Nuestra cinta de embalaje de bajo ruido está diseñada para proporcionar una solución silenciosa y eficiente para sellar paquetes, perfecta para minimizar las interrupciones en entornos de embalaje ocupados. Hecha de materiales de alta calidad. Esta cinta garantiza un sello fuerte mientras produce un ruido mínimo durante su aplicación. Disponible en varios tamaños. Es ideal para usos tanto ligeros como pesados.